Oh, yeah, what do you mean? Ndi tambela kha ndi. Yeah. Hey, ni vhone goloi bro wanga. Tambudza ma. Nei mako ziko bva shapo. Ziko bva shapo. Ziko bva shapo. Yeah, eh. Are you sure? Mm. Yeah, what's happening? What's happening? What's happening? What's happening? What's happening? It's Venda, aka Sandman Keep Rapper. Although the guys have one of these longer about American dish, but I'm gonna go to the American dish. Feeling proud of my starch Venda, chat American dish, but I'm gonna song going at 3 the December 2020. The one to go and Dishini and Basa, starch Venda for Venda, but for Queen, so I'm going the 1 Yamasiari. 13:00 p.m. Nibe ni hanefha post office Sibasa ndi ḓo vha ndi khou tambela ndishini first public performance vhana vha mukalaha ni songo hangwa thi uri ni ḓo kwamana vhana mukalaha so ni songo hangwa uri tshisibe tshi hone tshisibe tshi hone khetshi tshitavhula tshi hone khetshi so ro fhelela vha mukalaha tshiṅwe na tshiṅwe tshi ready ni songo hangwa uri na maḓi a hone vhana vha mukalaha khea ni songo hangwa uri kha YouTube hanefhaḽa vhana vha mukalaha ndi Star Chavenda ni songo hangwa subscribe TV ni songo hangwa uri kha Facebook ndi Sandman Kim Rapper aka Star Chavenda ni songo hangwa subscribe ani ngo ḓo nkwama kha WhatsApp 072 953 4143 songo hangwa ndo fhelela nga nna ndi tshi na maḓi tshiṅwe na tshiṅwe tsho fhelela ni songo hangwa uri nga dzi 3 dza December 2020 ḓa ri khou tambela hanefha so if nga ṱoḓa vhona performance ya public ndi 2 vhana vha mukala nkwameni kha 072 953 4143 kha WhatsApp ndo ni vhudza uri ndi hanefha post office Sibasa so a vha DS 360 vha vhone ndi opposite na Tops ndi opposite na Tops Liqua Sibasa ndo vha ndi khou tambela ndi tshi ni vhona kana songo hangwa uri ha ndi a zwi ḓivha nda sa tamba zwi nga si ite ndo ni vhudza uri na nda sa tamba nṋe zwi nga si ite arali ni tshi khou bva nga ngei spa ni na ḓa hanefha ndo kwana hanefha nga dzi 3 dza December 2020 ndo fhelela ndi na ndishi ndi tshi khou tambela ndishini so arali ni tshi khou ḓi ita ungari ni tambele kha ndishi yavho feel ni proud ngori na nṋe ndi ita mini ndi a tambela kha ndishi. My name is Star Chavenda aka Sandman Kim Rapper. I'm signing out.